We're so excited and honored to have Ku'uipo Kumukahi here to serenade us with her music. So take it away, Auntie Ipo. Here's a song that was written in honor of Prince Jonah Kuhio Kalanianaole, the last resident. He and his wife, Princess Kahanu, there at Pualeilani at Waikiki, where today the Hyatt Regency now stands. He aloha ia nau, a o Waikiki ea, ka nehe o ke kai, hāwanawana. Pa iho ka makani, halawe malie ea, ke ala o nauna o ka lipoa. Kaulana ko inoa i nā malihini ea, ka apuni kou nani, puni ka honua. A huli aku nānā, ia kaimana hilo ea, i ke i ka nani, a o Honolulu. Haʻina ia mai, ana ka puana ea, he aloha ia no, a o Waikiki. Haʻina.